تماشاوان هیجان اخشاریا هدف هروها هفدیتنین هدف الگلالین سیاسی دیادی انفراد سیاست مدارج انقره لگل من دنباش که دیادین که دیادین ایرو هدف کامپینه که نو داده سپیکرن لی تبخوا سرکفتنا وی کامپینه چاواد نرخینی پیش بینیین تچنه کامپینا هدف کوپیکانینا برایکی دموکراتیک لی ترکیه دکاره سر بکوه؟ بله. ایرو 8 رشمی 2021 ایرو پارتیا گلان دموکراتیک لانقره پروگرام کی عدالت مشا عدالت ایرو دستا پیکرن ایرو سیاست ترکیه دا وقتا کو معروف مزدی که گلکی تنگاسی هنن گلکی ام ببیجن اف هم سورجا پاندمی هم جی اف آبوری تنگاسی چکریه لسر جواکی ایجار ایرو پروگرام چکرن گوتن جبو همو یعنی کسان جبو همو سازیان ام مشا عدالت دست بدکن جبو جنه عدالت جبو میران عدالت جبو سیاست جبو همو جیان عدالت مشا عدالت دست پیدا کرن ترکیه 2 ساله دو اتفاق بردوام دکن اتفاق جمهور و اتفاق ملت و تامجی بسر نکفتنه سیاست تا ترکیه هاتیه ختماندن بویه 2 بش بویه 2 جبهه وان جبهانا جبهه کی دبیجه ام درباس پارلمانتر سیستمی ببین جبهه دنجی دبیجه ام نا سر و کوماری دا سیاست و اداره خواه بمشینن دوی ناحیه دا هفدیتن چه که هدف به سیاسی پارتیان را دعوا حق و عدالت و وکوی و آزادی دی که دبیجه ام پارتیا ترکیه‌نن ام لسر شرط و مرج ترکیه سیاست آوا بکن لسر وی بشینن گلکی تنگاسی ده هر جی دهنن ساحه سیاسی دو Türkiye'de geleki teng biye siyasi parti dibi sahada hareket evan, tevger evan hatiye astenkirin yani havcadike Türkiye jivi tengasiye derbike ve leser. Başa keke diyadin nuha ev veneye goti desnişand ke keke diyadin ev veneye goti desnişand ke. Yani Türkiye ger mirov veneye Türkiye bigredesta desnişand kirdu berehene. بریا جمهور بریا ملت هدف الکودره یعنی جهه هدف الکودره آلترناتیفا ترکیه دموکراتیک برایتیا گلان کود پراتیک ده سرکفتناوی نظام چقاسی ممکنه هدفه گلو HDP de beje de merkeza siyaseta meda insan heye. Eko heri piroz be insane yani piroz dine devlet piroz dine fakat insan piroze madem ki insan piroze havcedike emrune mafen insana nasb bakın o azadi jora nasb bakın iro de yani metrsil ser siyasete heye tehdit heye gavadiji mugo siyasi saha teng buya yani siyasi parti em bebejin şahsiyet u sazi ifhanı karın ifade bakın yani zahtu zore ku ser siyaseti siyasaha siyasi tenkriye HDP de beje em be herkesi ra kısadıkın fakat şertemeye evul adalet be jibo herkesi adalet şertemeye mayin em bebejin hukuk be bes keke diyadin nuha HDP da khwazkir go tifaqi لگل دشبریا ترکیه بگه هدف اف داخواز کرد اتفاقی بگه داخواز هفدیتنی لگل ای پارتی کر لگل جهپ کر لگل دیوا پارسی کر لگل گلجک پارتی کر لید هدف مثلا دیچه با مزنترین پارتیا دشبریا ترکیه جهپ گاوا گو جوینا و خلاص دبه جهپ نونرک جی جوینا و چاپمنیه ده بشداری ناکه یعنی تو آلیک ترکیه ده آستا بلندا سیاستی ده ناخوازی لگل هدف لگل هفودو خویا بکه وی وینه ایتی شواده نرخینه
راست یعنی ایرو د CHP دا نجات پرست و دموکرات و سوسیالیست بسر هف نخستنه د نوان دا رقابت کی زح زیده مزن هیه و جزانن معلومه سه حب وکیل CHP استیفا کرن وک دو سیاست دا AKP آخفتن خود دا خویانی خودان هینا یعنی اختلاف کی د ناف CHP دا هیه CHP اگر وی اختلاف د ناف خدا صافی نکه زلال نکه لحق و حقوق نبه خودی CHP دبه تنه دبه یعنی ایرو د سیاست دا والاتی کی هیه CHP مینا کوردیناتوره کی muhalefet yani işan demeşine fakat de mesela Kurt'ta de mesela embejin tevgera Kurt'ta bir tereddüt hareket dike. Eğer bir tereddüt hareket bike evde be dawiya CHP'ci yani CHP خواهی خلاص دکه و سیاست جی خلاص دکه tabi mümkün siyaset valati yani naxaze eğer CHP li işe nebe xudi em bebejin ek u xudiye axlaq xudiye vicdan demokrat mafi insana naskan ev verin mabineki şuara li çareki meze bekin başka نها که دیادین روزا گو HDP هاتی دامزراندن حتی ایروج روزا گو HDP هاتی دامزراندن حتی ایرو HDP هر دی بیجی از پارتی کی ترکیه ما هر از نه پارتی کی کردامه پارتی کی ترکیه ما دناف من ده کردجی هنه پرسکریکا کرد هیا وکا پرسکریکین دن از دولتی ناخوازمش بوی کرده HDP her veye keteyni zaman le gavago dibe dengdan gavago dibe nezigahi beramberi HDP nikariş Türkan deng ver bigre nikariş deng derin Türk deng ver bigre nikariş demokratin Türk deng ver bigre nikariş çapgirin Türk deng ver bigre ev yekçima usaru dedi yani nirxandın ateçiye yani ev vakta ku Cumhuriyetta Türk saz bu dinav xada bere awul Kurdan rago em behevra karşıya düşman emperyalistan mücadele bidin verin alikari bidin me Kurdan alikari da Aleviyan alikari da uça ku bu serkef 1923 da go ev sero ev komara go ji Kurdan u ji Türkan teşekkül dike u gayrimüsliman ji nas kir. Wî çaxa ku îşê xwe saxlem kir, Cumhuriyetê çê kir, ewil Yahudiyan, paşê Ermeniyan tune kir. Piştê wî jî sirahat Kurdan tune bike. Îro Kurd di nav Tirkiyeyê sedî pênceh nüfusa wan heye. Ez caran di axiftinê xwe da jî dibêjim û Kurd bi Tirkan ra di bajêrê Tirkan la li hemû ciyan da li Rojava û Rojhilat û Bakur û Başûrê Tirkiyeyê entegre bûne, ketine nav hev yani mümkün nine meriv wana ji hev dû sînorekî bide mabêna wana maddî, manevî, aborî wana ji hev biqetîne cîwan, beşê wan belî bike ev ne mümkün e. Kekê diyadîn dixwazim vê pirsêşte bikim kekê diyadîn niha bi rastî kek diyadîn Firat ji bo çi kompleksa HDP çiye got bikaribe bêje ez partiyekî Kurdî me ji bo çi nikaribe bêje ez daxwazê gelê Kurd dixwazim bêje ziman ji bo ku dengê xwe jî Kurdan werdigirê HDP yani niha HDP ger nikaribe nûneratiya kesî û deng jê digirê bigire wê çawa bibe kek diyadîn Vakta ku bişîriyê xwe ra em bibêjin vî HDP kadro tesis kirin ev keyfiyet yani pir dikkat negirtin. İro em bibêjin kadroyê Kurdan de HDP'da gelekî kêm bûne biviyan jî nameşe yani em hem yani li Tirkan zulme hem li Kurdan zulme xwezayiya pirskirêkê da Kurd henin yani ev ya jî derketiye ortê fakat îro tu yani em bibêjin siyasetekî tam jî li mafê Kurdan xwedî be xweyayî derneket ortê kadro tunun, siyaset tune û insan tunun, şexsiyet tunun di destê Kurdan da HDP maye. Xirab be jî HDP'ye, rin be jî HDP'ye. Yani îcar vî dorê di pêşerojê da kadroyê Kurdan di HDP da wî çaxa ku li ser keyfiyetê eğer teşkil nebe siyaset da HDP
دسر کردان به سرکفتی نابه و داولتی هر تش درد که ورته یعنی فقط اوجی دبه دم وانده دبه زمان وانده دبه انسان İnsan perişan dibin yani ev tiştekî wisa yani parî tiştekî ontolojik e yani em bibêjin. Belê gelek spas diya infra siyasetmedar ku jan qare tu meyvanê me. Spas xweş.